Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Салтак пурнӑҫне хӑнӑхаҫҫӗ. Совет Союзӗн паттӑрӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ Чӑваш Енри хастарсене пуҫтарчӗ. Чиркӳре ачасене пулӑшаҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн гранчӗ пулӑшнипе Шупашкарта лекотека йӗркеленӗ. Сывӑ ҫыннӑн чунӗ те сывӑ. Чӑваш Енре 37-мӗш хут Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ иртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Хусан ҫывӑхӗнчи Ҫӗнӗ хулара, Иннополисра Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ӗҫне хутшӑнать. Унӑн анлӑ ларӑвӗ ытларикун пулать. Паян вара ҫӗршыври влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, тӗрлӗ служба ертӳҫисем регионсенче ҫурт-йӗр тӑвас ыйтӑва тимлерӗҫ. Канашлӑва хутшӑнакансем транспортпа социаллӑ тытӑма лайӑхлатас, ҫуртсем ҫӗклеме юрӑхлӑ ҫӗрсем уйӑрас, строительство тытӑмне улӑштарса ҫӗнетес, ҫынсене кивӗ ҫуртсенчен ҫӗннисене куҫарас, тӑлӑх ҫамрӑксемпе нумай ачаллӑ ҫемьесене хваттерпе тивӗҫтерес ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Иннополис хальхи технологисемпе ӗҫлекен хӑватлӑ центр шутланать. Хӑнасене кунта шухӑшласа кӑларнӑ тата ӗҫе кӗртнӗ ИТ-проектсемпе те паллаштарчӗҫ. Ыран нарӑс уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн кунта иртекен анлӑ ларӑвне ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин та хутшӑнать. Кӑҫал республикӑри шкулсем 16 000 ачана пӗрремӗш класа йышӑнӗҫ. Кун пирки паян республикӑн вӗрентӳ министрӗ Сергей Кудряшов правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӗлтерчӗ. Шупашкарта пӗрремӗш хут парта хушшине ларакансен йышӗ ҫулсерен хушӑнса пырать. Кӑҫал вӗсен шучӗ 7 пинрен те иртӗ. Унччен палӑртнӑ шкула лекес тесе ашшӗ-амӑшӗ заявлени пама ҫӗрӗпе черет тӑнӑ пулсан, пӗлтӗртенпе республикӑри кашни муниципалитетрах ҫак ӗҫе электронлӑ майпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Ачасене пӗрремӗш класа йышӑнмалли тапхӑр вӗҫленмен-ха. Ашшӗ-амӑшӗсем килтен тухмасӑрах интернетпа усӑ курса заявлени ҫырма пултараҫҫӗ. Килте компьютер ҫук пулсан шкулти операторсем пулӑшӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, тӗп хулара пурӑнакансем ытларах пӗрремӗш, тӑххӑрмӗш, ал виҫҫӗмӗш, ал улттӑмӗш, ал тӑххӑрмӗш тата 61-мӗш шкулсене заявлени панӑ. Пӗрремӗш класа вӗренме ярас ыйту уйрӑмах Сад микрорайонта ҫивӗч. Тӑххӑрмӗш шкул пурне те йышӑнаймасть. Ҫавӑнпа ачасене ытти вӗренӳ учрежденийӗсене яма шутлаҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, «Газпромӑн» регионсене газпа тивӗҫтерекен Шупашкарти пӗрлешӗвӗ тата «Газпромӑн» Шупашкарти газ валеҫекен пӗрлешӗвӗ ҫулсерен «Пӗрлӗх ҫулӑмӗ» конкурс йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш Ен Правительствин Пуҫлӑхӗ Иван Моторин саламларӗ. Чӑваш Енри газ хуҫалӑхӗ хӑй тӗллӗн ӗҫлекен пысӑк отрасль. Ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ куракан, хутса ӑшӑтакан пин-пин хваттере тата ҫурта, промышленноҫ, ял хуҫалӑх, коммуналлӑ хуҫалӑх, производство котельнӑйӗсене пӑхса тӑрать вӑл. Ҫулсеренех газпа пӗлсе, парӑма кӗмесӗр ӗҫлекен организацисемпе уйрӑм ҫынсем валли «Пӗрлӗх ҫулӑмӗ» е тепӗр майлӑ «Факел сотрудничества» конкурс йӗркелет. Пӗлтӗрхи пӗтӗмлетӳсемпе 12 предприяти малтисен йышне кӗнӗ, вӗсене тӑватӑ номинаципе хакланӑ. «Газпром» Межрегионгаз Шупашкар, «Газпром» газораспределени Шупашкар обществӑсен директорӗ Киамедин Мифтахутдинов палӑртнӑ тӑрӑх, пурин валли те пӗрешкел йӗрке пулнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышне вара чи маттуррисем лекме пултарнӑ. Акӑ, тӗслӗхрен, кунсерен вуншар тонна ҫӑкӑр-булка пӗҫерекен Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ пысӑк предприятисен йышӗнче пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Характеризуем Межрегионгаз как самый. «Газпром» Межрегионгаз Шупашкар пӗрлешӳпе тахҫантанпах тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Хӑйсен тивӗҫне вӗсем туллин пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Эпир вара ҫут ҫанталӑк газне перекетлес енӗпе тимлетпӗр. Конкурсра палӑрнисен йышӗнче Муркаш районӗнчи Йӳҫкасси шкулӗ те пулчӗ. Вӑл лауреат ятне тивӗҫрӗ. Эпир газпа 1993-мӗш ҫултанпа усӑ куратпӑр. Яланах ӗҫ дисциплинине те, технологи дисциплинине те вӑхӑтра газпа усӑ курнӑшӑн тӳлесе пыма тӑрӑшнӑ. Кӑҫал та эпир ҫав дисциплинӑна лайӑх тытса пынӑ. Шутлатӑп, чӑнах та газпа усӑ курас ӗҫ вӑл ҫӑмӑл мар ӗҫ. Пире ҫак пысӑк чыс туни малалла та лайӑх ӗҫлесе пыма хавхалантарать. Чӑваш Ен Правительствин Пуҫлӑхӗ Иван Моторин асӑннӑ конкурса йӗркелени ырӑ йӑла пулнине, газпа усӑ куракансемпе ӑна тивӗҫтерекенсем килӗштерсе ӗҫлени республика экономикине те витӗм кӳнине асӑнса хӑварчӗ. Ҫитес вӑхӑтра Улатӑр, Етӗрне, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсенче газ тытӑмне ҫӗнетессине палӑртрӗ. Хыҫҫӑнах уява хутшӑнакансем газ тытӑмӗн нумаях пулмасть уҫӑлнӑ музейӗнче пулса курчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Республикӑра тата тӗп хулара пурӑнакансемшӗн, Шупашкар хӑнисемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ хыпар. Юратнӑ хуламӑра хӑтлӑрах, илемлӗрех тума кӑҫал федераци хыснинчен 500 миллион тенкӗ хушма укҫа килет. Кун пирки Шупашкар ертӳлӗхӗн канашлӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Республикӑри Министрсен Кабинечӗпе Раҫҫейри туризм агентстви килӗшӳ алӑ пусни хушма кӗмӗл илме май парать. Тӗп хулан Мускав районӗнчи арҫынсен мӑнастирӗ патӗнчи Атӑл ҫыранне ҫӗнетмелле, Хӗрлӗ лапампа кӳлемӗше илемлетмелле. Укҫана ҫак енпе тӑкаклӗҫ. Пӗтӗмпе вара Раҫҫей туризмӗн программипе хулан историллӗ вырӑнне сӑн кӗртме 1 миллиард та 840 миллион тенкӗ федераци укҫи килмелле. Ӑна 2021-мӗш ҫулччен ӗҫе кӗртмелле. Хула ертӳлӗхӗ ҫак проект ӑнӑҫлӑ пултӑр тесе 3 ҫула яхӑн тӑрӑшнине каларӗ. Савӑнӑҫлӑ хыпар хыҫҫӑн кун йӗркинчи ытти ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Шӗкӗр хулара 261 киоскпа павильонра суту-илӳ пырать. Паян архитекторсем вӗсен сӑн-сӑпатне улӑштарассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Тавар ҫаврӑнӑшӗпе тимлекен пӗчӗк ҫуртсем малашне пурте пӗр евӗрлӗрех пулӗҫ. Хальлӗхе 212 киоскпа павильон хуҫи ҫакӑнпа килӗшнине пӗлтернӗ. Ҫапла вара апат-ҫимӗҫ, хаҫат-журнал, ӗҫмелли шыв, сӗт тата ытти тавар сутакансенчен 212-шӗпе кӑҫал хаклашу йӗркелеҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакансене 7 ҫул таран суту-илӳ ирттерме ирӗк параҫҫӗ. Йӗркепе килӗшсе тӑман пӗчӗк суту-илӳ ҫурчӗсене вара сӳтме тивет. 2015-мӗш ҫултанпа пурӗ 138 киоска пӑрахӑҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Регионти культурӑна ҫине тӑрса аталантармалла. Сӑмахран, Чӑваш Енри ача-пӑча хорне. Ҫак шухӑша Раҫҫей культура министрӗ Владимир Мединский Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче пултарулӑх ҫыннисемпе тӗл пулнӑ май палӑртрӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче Чӑваш Енӗн культура министрӗ Константин Яковлев кӗскен республикӑри лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Юлашки ҫулсенче патшалӑх регионсенче вырнаҫнӑ театрсене пысӑк пулӑшу панине каларӗ. Ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем ҫӗкленеҫҫӗ, киввисене тӗпрен юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Чӑваш Енри ачасен хорӗ пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Вӗсен пултарулӑхне аталантармаллине Раҫҫей культура министрӗ те каларӗ. Культура тытӑмне аталантарас енӗпе республикӑра та тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Василий Чапаев ячӗллӗ музей ҫӗнелмелле. Районсенчи вулавӑшсем пирки те манмаҫҫӗ. Вӗсене наци проектне кӗртнӗ. Владимир Мединский Чӑваш Енри культура тытӑмне пысӑк хак пачӗ. Регион ертӳлӗхне малашне те культура ыйтӑвӗсем ҫине пысӑк тимлӗх уйӑрма сӗнчӗ. Кӑҫал ҫӗршывра театр ҫулталӑкӗ пулнӑ май ачасен театрӗсене аталантарма федераци хыснинчен сахал мар укҫа уйӑрас пирки пӗлтерчӗ. Чӑваш Енри кадет корпусӗнче пӗрремӗш хут кадет форумӗ иртрӗ. Ӑна Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалларӗҫ. Унта республикӑри ҫар ӑсталӑхне вӗренекен 500 ытла ача, кадет класӗсемпе шкулӗсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Паян Чӑваш Енре кадет юхӑмӗ вӑйлансах пырать. Шкулсенче 195 кадет класӗ ӗҫлет. Иртнӗ ҫулталӑкра тата 18 класс хутшӑннӑ. 4,5 майлӑ ачана паян ҫар ӑсталӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫамрӑк армеецсем вӗренӳре ҫеҫ мар, спортра та ҫитӗнӳ тӑваҫҫӗ. Маттуррисене республика ертӳҫи Михаил Игнатьев Раҫҫейри ҫамрӑк ҫар ҫыннисен юхӑмӗн удостоверенийӗсене пачӗ. Шупашкарти 37-мӗш шкулта пӗлӳ пухакан Александр Григорьев иккӗмӗш степеньлӗ ҫамрӑк армеецӑн хастарлӑхӗ паллӑна тивӗҫрӗ. Ҫарпа патриот клубӗн командирӗ Раҫҫей шайӗнчи тупӑшусенче малти вырӑнсем йышӑнать. Канаш районӗнчи Янкӑлчри Гаврилов ячӗпе хисепленекен шкулта кадет класне ҫӳрекенсем те республика чысне пӗрре мар хӳтӗленӗ. Ачасем ҫакӑнта Николай Гаврилов шкулта час-час пулнин витӗмӗ пуррине палӑртаҫҫӗ. Николай Федорович пирӗн шкула яланах килсе ҫӳрет, пире пулӑшать, пире тӗслӗхсем кӑтартса парать, хӑйӗн пурнӑҫӗ мӗнле пулнине каласа парать. Унпа тӗл пулни пире пурнӑҫра питӗ пулӑшать. Кӗркунне Мускава кайса килнӗ янта виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнса килнӗ. Пике кадет класне ҫӳрени ӑна пулӑшнине палӑртать. Нина Яковлева малашлӑха ҫарпа ҫыхӑнтарасшӑн. Вӑл салтаксен сывлӑхне тӗрӗслекен тухтӑр пуласшӑн. Тӗп хулари Ника Ильина кадет класӗнче тавракурӑма анлатнӑсӑр пуҫне сыхланмалли мелсене вӗреннине палӑртать. Эпӗ военный пуласшӑн, милиционер пуласшӑн. Эпир уроксем хыҫҫӑн юлатпӑр, рукопашный боя ҫӳретпӗр. Ҫитӗнекен ӑрӑва ҫарпа патриотлӑх туйӑмне вӑйлатассипе юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре курӑмлӑ ӗҫсем нумай тунӑ. Михаил Васильевич халӗ Раҫҫей хӳтӗлев министерствипе шутран кӑларнӑ самолет-истребителе Шупашкара илсе килессипе калаҫу пынине пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех вӑл ҫулла, ачасене хӳтӗлемелли кун, Чӑваш кадет корпусӗн лапамӗнче федераци каналӗ ирттерекен «Пӗрремӗш пул» акцие йӗркелеме сӗнчӗ. Ку форум тепӗр паллӑ пулӑмпа асра юлчӗ. Совет Союзӗн Геройӗ Кочетов ячӗллӗ Чӑваш кадет корпусӗпе республикӑри ашшӗсен канашӗ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Малашне ҫамрӑк ӑрӑва воспитани парассипе вӗсем пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев. Паянтан пуҫласа ҫӗршывра цифра меслечӗпе телевизор пӑхакансен йышӗ самай ӳсӗ. Нарӑсӑн 11-мӗшӗнче 7 регионта аналог телекуравӗн хумӗсене чарса лартаҫҫӗ. Магадан, Пенза, Рязань, Тула, Чӗмпӗр, Ярославль облаҫӗсем тата Чечен Республики. Вӗсенче цифра телевиденийӗ туллин ӗҫлесе кайнӑ. Раҫҫейри цифра аталанӑвӗн ҫыхӑну тата массӑллӑ коммуникаци министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, цифра телекуравӗ ҫине ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче куҫакан тепӗр 20 регион та ҫакна тума хатӗрленсе ҫитнӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен те. Енчен те эсир телевизора 2012-мӗш ҫулччен туяннӑ пулсан, ун ҫумне ятарлӑ хушӑм вырнаҫтармалла. Ҫӗнӗ йышши телевизорсем асӑннӑ хатӗрсӗрех цифра телехумне тупма пултараҫҫӗ. Кивӗреххисем приставкӑсӑр цифра кодне вулаймӗҫ. Ҫак хатӗрсене туянас текенсем халӗ йышлӑн. Ҫавӑнпа ӑна сутакансем хаксене ӳстерсе яма та пултараҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтӑва Шупашкарти халӑх тӗрӗслевӗн ушкӑнӗ лавккасене ҫитсе тишкерчӗ. Ятарлӑ хушӑма пысӑк лавккасенче 890 тенкӗрен пуҫласа 2000 тенкӗпе сӗнеҫҫӗ. Сутуҫӑсем пӗлтернӗ тӑрӑх, лавккасене оборудовани ҫителӗклӗ кӳрсе килнӗ. Хаксем те пӗр шайра улшӑнман. Тверь облаҫӗнче, сӑмахран, цифра телекуравӗ ҫине куҫма приставкӑсем ҫитмен. Ҫавна май федерацин монополипе кӗрешекен служби пысӑк лавккасем тӗлӗшпе ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсем хаксене ӳстерсе янӑ-мӗн. Шупашкарти рейд вӑхӑтӗнче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулмарӗҫ. Халӑх тӗрӗслевӗ хаксене малашне те тӗрӗслесех тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Павел Иритков. Ыттисенчен уйрӑлса тӑракан шӑпӑрлансене аталанма кунта ятарлӑ хатӗрсем те, специалистсем те пур. Сӑмах Христосшӑн асапланса вилнӗ ҫӗнӗ святуйсен ячӗпе Шупашкарта лартнӑ чиркӳ ҫумӗнчи лекотека пирки. Ӗненӳ карапӗ инклюзивлӑ центрта сывлӑхран хавшакрах пирки ача садне ҫӳрейменнисене пулӑшаҫҫӗ. Алькешре пурӑнакан Татьяна Павлова лекотека пирки юлташ хӗрӗнчен пӗлтӗм тет. Пурте йӗркеллӗ, анчах пӗчӗк Ксения темшӗн калаҫма васкамасть. Садике кайма черет ҫитеймен-ха вӗсен. Кунта вара хутсем пуҫтармасӑрах кирлӗ специалистсем патне лекме май пур. Наталья Синицына логопед Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗрентет. Ҫав вӑхӑтрах чиркӳ ҫумӗнчи лекотекӑна килсе хӑйне евӗрлӗ ачасемпе ӗҫлет. Хальлӗхе вӗсем юсав ӗҫӗсем пынӑ май килекенсене чиркӳри музей ҫумӗнчи пысӑках мар пӳлӗмре йышӑнаҫҫӗ. Музей ертӳҫи Валентина Шибаева мӗн пуррине кӑтартса ҫавӑрнӑ май лекотекӑна уҫма Раҫҫей Федерацийӗн Президент гранчӗ пулӑшрӗ тет. В храме при музее очень большая группа добровольцев, которые... Ыркӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнакансемпе эпир музей тата чиркӳре тӑрӑшакансем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Ҫапла вӗсем тата ачасен ашшӗ-амӑшӗ ыйтнипе президент грантне хутшӑнас терӗмӗр. Малтанах проект ҫыртӑмӑр, ҫапла ӑна выляса илме пултартӑмӑр. Ҫапла лекотека уҫма трактор тӑвакансен урамӗнче вырнаҫнӑ чиркӳре пӳлӗмӗ те тупӑннӑ. Паянхи кун тӗлне ятарлӑ ушкӑна ҫулталӑкран пуҫласа 4 ҫулчченхи 30 ача кӗрет. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкартан ҫеҫ мар, пӗтӗм республикипех йышӑнаҫҫӗ. Эпӗ хам Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ӗҫлетӗп, студентсене вӗрентетӗп. Вӗсем ыр кӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнаҫҫӗ, хӑйсен опытне пуянлатаҫҫӗ. Кирлӗ хатӗрсен пысӑк пайне туяннӑ, вырнаҫтарнӑ. Лекотека сӑваплӑ вырӑнта пулни те пӗчӗккисене сывалма пулӑшӗ. Вӑйӑ пӳлӗмӗ вара кашни ача валлиех уҫӑ пулӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӑл туллин ӗҫлесе кайӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Канмалли кун Чӑваш Енре пурӑнакан 65 пин ытла ҫын йӗлтӗр сырса сывлӑхне ҫирӗплетрӗ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2019 ӑмӑртӑва Шупашкарсем тӗп хулари аэропорт ҫывӑхӗнче пухӑнчӗҫ. Старта ватти те, вӗтти те тухрӗ. 13 пин ҫын ытла. Старт пуҫланман, анчах кунта тӑма вырӑн та ҫук. Ҫанталӑкӗ те шӑп та шай йӗлтӗрпе ярӑнмаллискер, лӑпкӑ та кӑмӑллӑ. Спорт уявӗ влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансене, тӗрлӗ предприяти тата организацисенче ӗҫлекенсене, шкул ҫулне ҫитмен ачасене, шкулта вӗренекенсене, студентсене, ветерансене тата спортсменсене пӗр ҫӗре пуҫтарчӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем кашниех хӑйӗн дистанцине ӑнӑҫлӑ чупса тухма тӑрӑшрӗ. Пурӑнатпӑр ҫакӑнта юнашар. Ҫавӑнпа кашни ҫулах килетпӗр йӗлтӗрпе чупма. Сывӑ пулма бассейна ҫӳретпӗр. Вот йӗлтӗрпе скандинавский ходьба тоже. Трасса лайӑх. В общем, малтанах ҫав тери ҫӑмӑл пулчӗ. Кунталла килнӗ чухне кунашкал тӑвалла кӑштах анчах. Ну, ничего, нормально, лайӑх. Хӑваласа ҫитес килет, конечно, внучкӑпа пӗрле. Внучка вот финиша килнӗ чухне хытӑ чупрӗ вара. Вот тепӗр внучка тоже килчӗ. Мала тухакансемпе пӗрлех уява килнӗ чи ҫамрӑк йӗлтӗрҫӗпе чи аслине те палӑртрӗҫ. 90 ҫула ҫывхаракан Пимен Петров спорт уявне ҫулсерен пӗрре сиктермесӗр хутшӑнать. Кӑҫал та вӑл финиша савӑк кӑмӑлпа чупса тухрӗ. Пурӑнмасӑр те пӗр-пӗрне те чирлемен. 89 ҫул пӗр таблетка та, пӗр укол принимать туман. Я вот постоянно вот ҫав честь Карело-Финской войны ҫак лыжипе явӑнма тухатӑп. Кашни хӗлле кунта Шупашкартах пурӑнатӑп. И ҫак лыжине вара эп килес ҫул каллех тухасшӑн-ха. Трассӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хак пачӗ. Пурне те сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пынӑшӑн тав турӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене яланхилле хисеп хучӗсемпе, тӗрлӗ парнесемпе чысларӗҫ. Тепӗр тесен йӗлтӗр сырса килнисенчен кашниех парнеллӗ пулчӗ. Килне пурте савӑк кӑмӑлпа саланчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.